Lisa Gonzalez Juan. Maestro, kuratsa, please. This is Guiuan Town Fiesta 2023. Guiuan, Eastern Samar. Waray TV, subscribe. Ang representante ni Congressman Libanan, Attorney Alan Cortado, sugad man an minahal nga mayor han Punta Guiuan, Mayor Annalisa Gonzalez Juan. Alan Contado, representative of Congressman Nonoy Libanan. Likewise to our beloved Mayor, Honorable Annaliza Gonzalez Juan.